Dwi wedi cyrraedd LA yn saff, fel ydych chi'n gallu gweld, ond heddiw oedd y diwrnod mawr, achos heddiw o'n i'n cael cyfweld am Matthew Rhys ar set y gyfres drama Brothers and Sisters. Oedd hi'n ddiwrnod anhygoel. O'n i'n teimlo nerfus iawn ar y ffordd yna yn y tacsi, ond o'n i wedi cyffroen lan hefyd. Ethon ni i Studios Disney, lle maen nhw'n ffilmio rhaglenni fel Grey's Anatomy, Ugly Betty, a lle wnaethon nhw ffilmio Pirates of the Caribbean. Ac wedyn, oedd yna luniau enfawr o Matthew Rhys a weddill y cast, Brothers and Sisters, dros y lle i gyd. Wedyn, wnaethon ni fewn i'r studio, ac oedd Matthew yna yn aros amdano ni. Nes i gael cyfweliad gyda fe, a nes i holi fe am bob dim, am fywyd yn LA, am Brothers and Sisters, celebs, Hollywood, bob dim fel yna. Gewch chi weld y cyfweliad ar Uned5 yn fuan iawn. A wedyn ges i gyfle i fynd rownd y tŷ, sef tŷ y Walkers, sef y teulu sydd yn y gyfres drama wrth gwrs. Anhygoel, surreal, oedd ddim byd be o'n i'n disgwyl, oedd e'n lot gwell. Wedyn, chwarae teg i Matthew, nath e fynd â ni i Hollywood, lle nes i weld SpongeBob SquarePants, Zorro, a pobl o Pirates of the Caribbean, just yn cerdded a Spider-Man ar hyd y stryd. Surreal iawn. Wedyn, nathon ni gael cinio, a nath e fynd â ni reit lan i'r bryn, a nathon ni weld Hollywood o'r lle ore. Felly, fi wedi cael diwrnod anhygoel, a fi wedi mwynhau mas draw.